بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Дала нах къематдийнахь гӀовта а бина, ша верг кхерамаллехь волчу хенахь, нахана малх улле а балийна Дала, хьацарш охьаэхаш цхьаверг хир ву хьакхаваллалц хьацаргахь волуш, цхьаверг хир ву голлелц хьацаргахь волуш, цхьаверг хир ву гӀодаюкъалц хьацаргахь волуш, царех цхьаверг хир ву оцу хьацарга вахана. ТӀаккха оццул халачу дийнахьа пайхамар аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». ВорхӀ стаг ву къематдийнахьа, Дала диннарг бен ӀиндагӀ доцучу дийнахьа Дала ӀиндагӀ дийр долуш. Царех хьалхара верг ву إمام عادل, нийсо еш хилла волуш волу имам. Имам аьлчи, нах шорта тӀаьхьахӀиттина имам хила веза аьлла, бехкам бац цара. Делахь имам мила ву аьлчи, хӀусамда имам ву шен хӀусамехь, тӀаккха школера директор имам ву шен школехь, тӀаккха балха тӀехь хьаким имам ву шен оцу балха тӀехь, тӀаккха некъан низам ларъеш волуш волу стага, некъан низам лардаргахьа имам ву. Оцу хӀораммо шегахь карахь долуш долчу хӀумангахьа нийсо яхьа, кхана долуш къематдийнахьа пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ӀиндагӀехь хир ву иза аьлла. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, уггара нийсо еш хилла-кх иза. Пайхамар заман чохь Махзуми цӀийнан йолуш цхьана зудчо хӀума лачкъийча, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, куьг даккха аьлла хилла цуьнан. ТӀаккха къурайшиша дазделла-кх иза, сийлахь цӀийнан йолуш йолчу зудчун куьг даккхар дазделла цара, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, цуьнга вистхилла цхьаъ вахийта веза вай аьлла, Усамат бин Зайд, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, асхьаб, пайхамар дукха везаш хилла, и вахийтина-кх цара пайхамарга вистхилла. Пайхамарга, Делера салам-маршалла хуьлда, Усамат бин Зайдас аьлла, къурайшишна дазделла оцу зудчун куьг даккхар аьлла. ТӀаккха пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оьзда вахана аьлла-кх: «ХӀай Усама, Делан дозанашна юкъа гӀуртар вара хьо, Делан доза ма ду иза», аьлла. ТӀаккха пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, минбар тӀе хьалаваьлла аьлла-кх: «Валлахи, Мухьаммад йоӀ ПетӀамат иза хиллехьара а, цуьнан куьг доккхур ма дара ша, шух хьалха дӀабаханарш хӀаллакьхилар бахьана ма дара, шайна юкъахьа сийлахьчу хӀума лачкъийча иза Ӏадъюьтура цара, амма гӀийлачу хӀума лачкъийча цунна кхел хӀоттайора цара». Амма шозлагӀа верг: «شاب نشأ في طاعة الله», жима стаг ву-кх ша кхуьушехьа Делан дин тӀехь кхиъна хилла волуш волу. Дуьнен чу волушехь леррина моллал кхайкхина, 7 шо цуьнан кхаьччул тӀаьхьа цуьнан ламаз Ӏамийна, амма 10 шо кхаьччул тӀаьхьа цо ламаз ца дича, цунна тоха а тухуш, цуьнга ламаз дайтина, иштта дас-нанас дин тӀехь кхиа вахьа, кхана долчу къематдийнахьа ӀиндагӀехь хир ву аьлла-кх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамар заман чохь хилла болу асхьабаш, уьш кегий болчу хенахь уьш муха кхиънера аьлча, РабиӀа бин КаӀб, пайхамар асхьаб, жима волчу хенахьа пайхамаран гӀуллакх деш хилла-кх цу чохь цунна эшаш долчу хӀумангахь. Цхьана дийнахь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хаьттина-кх цуьнга: «Хьайна дезаш долу хӀума деха шега», аьлла. РабиӀас аьлла: «Ахь деха баха шега, деха баха ша, деха шега», аьлча, вай дӀа ойла йича, кегийчуьнга, кегийрхошка хаьттича, хьайна лууш долу хӀума деха аьлча, дукхах цхьа дехар дерг хир дара аьлла хета-кх вайна, хаза тӀейогӀу бедар еза, ахча деза аьлла. Делахь, пайхамар асхьаб, Делера салам-маршалла хуьлда, жима волчу хенахь цо делла хилла долуш жоп муха хилла: «أسألك مرافقتك في الجنة», ас доьху хьоьга къематдийнахьа ялсамани чохьа хьайца цхьаьна хилар аьлла дехна-кх цо. Цо гойтуш дерг хӀун ду, иза аллал и жима пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, РабиӀат асхьаб кхиъна хилча, дин тӀехь кхиъна хилар гойту-кх иза. Амма кхоалгӀа верг: «ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه». Ши стаг ву аьлла пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан дуьхьа дукха везавелла хилла волуш волу, шайшна вовшах кхетар а, шайшна вовшах къастар Делан дуьхьа хилла волуш волу. ТӀаккха дуьнен чохь шайшна гергарло цхьа сийлалла бахьана долуш, я цхьа бахам бахьана доцуш, Делан дуьхьа шайшна гергарло тасаделла хилла волуш волу ши стаг ву аьлла. Пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда, Дала эр ду аьлла къематдийнахь: «أين المتحابين في جلالي», мичахь бу шен дуьхьа вовшах безаш хилларш? «اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي». Тахана ша динарг бен ӀиндагӀ доцучу дийнахьа ӀиндагӀ дийр ма ду царна. Амма воьалгӀа верг: «رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه». Ша висначу хенахь Дела хьеха а вина, Дела дага а веана, шен бӀаьргахь хи даьлла хилла волуш волу. Оцу хӀумангахьа шиъ сийлалла ю, хьалхарниг АллахӀ Дела хьехор ю, шозлагӀа дерг Делах кхера а велла, бӀаьргахь хи далар ду. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, ша висначу хенахь Дела дага а веана, Делан сийлалла дагайина, шен дог кӀадделла хилла волу, кӀадда а делла, шен бӀаьргахь хи даьлла хилла волчу стага а кхана догӀу долчу къематдийнахь ӀиндагӀехь хир ву аьлла-кх. Амма пхоьалгӀа верг: ورجل قلبه معلق بالمساجد, стаг ву-кх шен дог маьждигаца хоттаделла хилла волуш волу, шен уьйр маьждигаца хилла йолуш волу. Стеган уьйр шен деш хилла долуш долу ламаз хуьлийла, ша деш хилла долуш долу Ӏибадат хуьлийла, оцу маьждигаца уьйр йолуш хилахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Дала ӀиндагӀ дийр ду аьлла-кх цунна. Ӏамир бин Ӏабдуллахь, иза цуьнга валар деанчу хенахь, маьркӀажа ламазе молла кхайкхаш хезча маьждигехь, цо аьлла-кх, маьждиге вига ша аьлла. ТӀаккха уллехь болчара аьлла: «ХӀокху хьолехь волуш хьо маьждиге вига боху ахь шайга?» аьлла. ТӀаккха цо жоп делла: «Вига ша, حي على الصلاة، حي على الفلاح, хьабийла ламазе, хьабийла декъала хиларе», аьлла кхайкхам беш хезча, жоп ца луш муха Ӏийр вара ша аьлла, ша маьждиге ламазе а вига дина, тӀаккха имамаца рукуӀ дина, цул тӀаьхьа сужудехь кхелхина иза. Цо гойтуш дерг хӀун ду? Дикачу нехан, ша лачу хенахь а шен уьйр маьждигаца тасаелла хилла-кх цуьнан. Амма ялхалгӀа верг: رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Стаг ву аьлла-кх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, сагӀина хӀума елла, ша луш хилла йолуш и сагӀина хӀума къайлахь а елла, ша лучу хенахь аьтту куьйгахь яла а елла, аьрру куьйгана ша аьтту куьйга луш ерг хӀун ю хаийча а доцуш къайлаяьккхина елларг ву аьлла. Оцу хӀумангахьа шиъ сийлалла ю: хьалхара дерг сагӀина хӀума ялар ду, шозлагӀа дерг ай луш хилла йолуш йолу хӀума къайла а яьккхина ялар ду. Пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «صدقة السر تطفئ غضب الرب», къайлахь луш хилла долуш сагӀано Делан оьздангалла дӀайайъаш ю. Амма ворхӀалгӀа верг: «رجل دعته امرأة ذات منصب وجمال». Пайхамар аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда, иштта къонах ву иза: даржехь йолуш, хаза йолчу зудчо Дала ца магийна хилла болчу некъехь хьола шега некъ кховдийча, فقال, ша аьлла хилла волуш волу: «إني أخاف الله رب العالمين», бакъдолуш Делах кхерар-кх ша аьлла. АллахӀ Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь, АллахӀ Дала динарг бен ӀиндагӀ доцучу дийнахьа, Дала ӀиндагӀ динчарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين.